ХӀинца нохчийн маттахь хаттарш лур ду-кх. Нана Ӏийр долуш, иншаАллахӀ. Оьрсийн маттахь жестокость дош ду, нохчийн маттахь муха эр ду? Жестокость, буьрса, къиза. Цо санна. Къизал. Къизал. Нийса ду. Чувство олуш оьрсийн дош ду, нохчийн маттахь. Дела, имца. И хаа дезаш ма дара хьуна. Пропустить ца до? Аха. Оьрсийн маттахь наказание олуш дош ду, нохчийн маттахь муха эр ду? ТаӀзар. ТаӀзар. Сацийя, малх кхайкхина валлалц хаза дац, гӀазкхаша лардеш долу. Вай хаза ду малх вопрос еш. А? Тюрьма муха олу нохчийн маттахь? Набахт. Вай хаттарш чекхдевлла, хӀинца кхидӀа хьо вистхуьлуьйту-кх вай хьан лугу олуш. Хьайн беш болу балхах лаций, цунах а вистхуьлуш. Ассаламу Ӏалайкум, хьовсархой, вай жалуьш, москитный сеткаш, потолкаш деш ду шуна, езарг связи вало бухахь, вай адрес хир ду шуна, вай номер хир ю шуна. Дела реза хила участвовать дарна, Дала беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух.